Xibare musunu ko kuɲindero mamande o kata xa bane be su, an kun be nugo tirinkana waxati ke dimansu na wutu jamane ke noxonde ma duna noxo ke su o taxare ke waxati. Lenki ke nga gemu janvier xaso ke bito naxatandi ŋa sino 2023, o kuɲinde o kati a xa bane be su. Xibare dantantu benu ga kite o naru kun kiɲanda xa ye jaweri ŋota xa bisimila. Na loxu warendi ken kota ɲigara kaxara nanti kebe gani xo Ivoire sorasunu ku benu raganten ga ɲo o jamanen di kun kite ken xoni jope juma danginte ke. Nti kebe gana bugari nari ken kiɲanda xa ye. Juma danginte ke xoni i ra kiten kutu seru ku 40 a ro seru 9. Bawo yaxaru sikki ku ɲa ri i ra kun ŋara, kun benu ga ɲi xawa nan sagerini kite ke kutiyen ŋa xa i ma sagerini. Yaxaru ku i ra kun kite ke ga kutu xoni i ra kun laga wun kaso ŋa, i bana be su xa hana kuna miliyonu 10 wo ken tugana kite gana saxe i kama. Ken dange fale kebe gani xo 40 ke ro seru ku tumbiya yugu, i kun xana 20 sine kaso ɲa, i bana be xa suna miliyonu 2 tuga. Ken dange fale Sinuwa yugu naxati ku lage araba ke wuro na yillen kara alxamisa ŋa na saxu i ga ɲi o ŋiɲe ŋure kanŋen bugundini na ɲi sariya su nti maxa. Ke ɲan sigi i ga ra seru ku naxati i ra ke uru daga. I ri daga ke koro gunne ɲeri, ke koro yimme ro Buguni naxa 200 kilometiri. I ga ri kite saxe kama i goli ɲaɲo ku i ra kun xoni i ra kun suru bake maxa. O na diga Gawo sasa. Gawo 418 a ro yaxaru segi ku ɲan jare baka yaxari ŋaten ŋa. Ken golen xoni toxo tari ma bito 50. Ken ŋa ɲi yeru sine ŋa, sine 2022 ŋa. Ken ɲa a ta 24ndi ɲe. ONG Grefa ndo i demandanu ŋa wo ke golle wala tari. Nan kafi Gawo suru benu jonkonten ŋo di jaranden xibaren ŋa. Golle ke xoni a toxo tari ma bito 50. Ke tara o jonkoni Ansongo. Xenparandanganu ku ɲi ga ra bara debugume, i ɲi ga ra ken jabati bara yime wo Ansongo nore ɲa ri. I ra wara janvier xaso ke 2, sine 2023 ŋa. A ragante ɲi maxa geli novembre xaso danginte ke. I ga ɲi ga ra kebe muru seru maxa kudo kite ga ra wo baka yugo ke kama ke ɲi miliyonu 10 ya ye. Xa seren ta tu i ga ra wara ti xanne be ya. Ken dange fale kebe ga ɲi xo dogotori be ga ɲi Fafa, ken toxo ŋa ɲi Hamada. A xa i ra xa jabati xasu danginte ke, a ken xoni kite ma buga ken kama arsa. Xibari lagare alhadi ke kota, ken ga gemu janvier xaso ke kota fana ŋa, Fuga sugu. Fuga sugu yimme ro Kulukoro naxa 20 kilometru nu 5. Yugo yugo xoni toxo accident di no ŋa, bawo mobili gume yugo ri a sampa. Bawo mobili gume yugo ri a sampa, yugo ke xoni a ɲonki ntoxare. Kebe ga ra kataya, ken xoni ke ma tuyi, bawo yugo ke a ma sigi. Habandanu sapeur pompier nu kun ga ri kun xoni ra fure ŋutu, i ra ken daga Kulukoro dogotori la ŋa. Mare musunu ko xibaaru benu ga ɲo kitungere lenki ni kiɲanda xa ye kuɲa fay ke ŋota xara no gemundu kumbani Alla ga na duŋe tay, inshallah.